Isebe lezophuhliso lithi liceba ukufakana imilomo kunye nesebe lemfundo esisiseko ukuze kuqukwe ukufundiswa kwabantwana ezikolweni ngemiba ephathelene nokuphathwa gadalala kwabasetyhini. Elisebe lifuna kuqale kubantwana abasebancinci okulandela iziganeko eziqhubekayo zokuxhatshwazwa kwamanina nabantwana nezigubungele ilizwe. Eliziko lolutsha likhathalela abantwana abaphakathi kweminyaka eli-14 neli-18. Abanye basaxoxa amatyala anobuzaza afana nokubulala nokudlwengula. UDouglas Mavunga sele esebenze kweli ziko iminyaka emibini. Ngaphambili usebenzele inkonzo yesipolisa kwicandelo lokukhuselwa kwabantwana. Most of the crimes that we get here, at times they are linked to gender-based violence. Your crimes like your Schedule 3, your murder, they are linked to that. You have your rape cases, they are linked to that. Abantwana abasele beyigqibile lenkqubo bambalwa kubo abaye baphinde bophule imithetho. Abanye kwaba bantwana baye bakhuthaze abanye abantwana ekubeni bangahambi lendlela bayihambileyo. Into engayisho ebantwini abangakafiki la ukuthi there's still a chance ukuthi ungaphuma into ezikanje. Into engamelanga ukuthi sishaya abantu besimame ukuthi abantu besimame sebadinga la emhlabeni. Isebe lezophuhliso loluntu lifuna kufundiswe ngokuxhatshazwa kwamanina nabantwana ezikolweni. We are trying to influence even the curriculum from Department of Education at a ECD level, early childhood development, where children are starting to interact with other people except their family members. Eli ke lilinge lokunqanda iziganeko ezikumela kunje.